ses amis poètes vous présente son coup de cœur. Et aujourd'hui, c'est Thierry Timilot, Montgaillard, né le 24 juillet 1954. Sa ville d'origine est Saint-Paul-de-Fenouilles, dans les Pyrénées-Orientales. Il habite à Perpignan. Timilot aime s'exprimer en alexandrin. Sa métrique est très variée. Sa poésie s'exprime en une langue assez riche en comparaisons et images. Elle nous frappe par leur naturel et leur simplicité. Elle éclose spontanément sous la plume de Timilot. Comme une image aussi originale que juste. La poésie devenue par ses codes trop difficiles à écrire, même s'il apprécie cette discipline. Il serait peut-être temps de se débarrasser de ses pièges, rimes, etc. Mais il n'ose pas, car dans sa tête, il écrit et la pense comme une partition de musique qu'il jouerait ensuite à haute voix, mais il est intimement convaincu, l'ayant ressenti lui-même, qu'elle vous permettra dans un bref moment de votre vie de communiquer avec ce qu'un être humain peut avoir de plus noble et de plus secret, son âme. Et voici maintenant Clochette de muguet, carillonnée toute la journée. Pourquoi ce printemps revêt-il un air de fête ? Pourquoi ne carillonner qu'un jour ? Clochette de muguet qui, après le 1er mai, serait à ce point tristement délaissée. N'être aimé qu'un jour. Vous a-t-on jeté un sort ? L'homme désire, jouit et ce matin dort. Belle, vous êtes et vous le serez encore. Petite fleur, vous grandissez mon dehors. Vous me charmez d'un regard de conquête, vous, timide, ne qui cherchez qu'à m'éblouir. C'est d'un son discret que vous osez séduire. Voilà que, pour vous aider à me faire la cour, arrivant en fanfare les tambours des beaux jours, écarquillées et prises d'un secret plaisir, mes prunelles ne savent plus qu'en jouir. Tout poète vous aimera au-delà de mai, car votre mélodie si courte à l'imparfait. Serais-tu muguet, l'ivresse du charme, qui arrache de force à l'hiver ses armes ? Nous voilà réunis, fleurs, clochettes et carillons. Je vois en secret le bonheur blanchir l'horizon. Prestige, faste d'un printemps séducteur, tant vohir s'époumonne à m'arracher le cœur. Carillon, champêtre, cessez ce compte à rebours. Votre blancheur enivre comme l'élixir d'amour, le printemps est velours dans le cœur de l'homme. Muguet, tu n'as qu'un jour pour fleurir son homme. Et voici maintenant la deuxième lecture de Timilot. Ça coasse, l'amour au bord de l'étang. Jante grenouille amplifiait ses effets sonores. Par sa vitesse, l'escargot se surpasserait encore. Nos deux amis ne passaient donc pas inaperçus. Couraient en quête d'éclore. Tous les deux amoureux d'un élégant lotus. Si l'un s'ingéniait à lui coasser un étrange Auremus, l'autre, l'escargot, ne s'intéressait qu'à sa fleur, en grignotant cette verte Vénus. Au matin, l'un exténué de chanter l'amour, les bourses vides d'avoir trop fait la cour, l'autre, la panse remplie de cette fortune, salivait à la pointe du jour. Au matin, l'un exténué de chanter l'amour, les bourses vides d'avoir trop fait la cour, l'autre, la panse remplie de cette fortune, salivait à la pointe du jour. Fatigués mais heureux aux abords de l'étang, de voir tomber cette pluie d'or et d'argent, des étoiles dans l'eau, un début de fortune, pour réensemencer leur printemps. Puis, chevauchant sa rossinante d'infortune, pataugeant dans l'écume d'eau brune, Jante grenouille exécuta un boudi-boudi, faisant avec son ami chose commune, puis plongea béate dans l'onde glauque de la nuit.
Convaincu d'avoir été un superbe mari, des têtards comme un ciel rempli d'étoiles, si épuisé qu'il s'oublia endormi. Cette scène ne passa pas inaperçue, car Jante Grenouille, en faisant turlututu, hermaphrodite, l'escargot en rit encore, des regards gênés par mes sous-entendus. L'escargot sourit en se mettant à table. Surtout si vous cherchez une morale à cette fable, à part l'amour, tout le reste a été inventé, sauf Jante Grenouille dans ce conte mémorable. Marie et ses amis poètes vous remercient et vous donnent rendez-vous mercredi prochain. Au revoir.